Студентсене професси ҫинчен каласа кӑтартмалла, заводра ӗҫлекенсене аслӑ пӗлӳ илекенсене ӗҫ вырӑнӗпе паллаштарма майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӗл пулчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче энергетика тата электротехника факультетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренекенсем электроаппарат заводӗнче пулнине нумайччен асра тытӗҫ. Кунта ачасем квест вылярӗҫ. Пухӑннисене хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев хавхалантарса тӑчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл та ҫак факультетрах пӗлӳ пухнӑ. Ҫичӗ ушкӑн. Кашни ушкӑнра 20-шер ача. Пӗри тепринчен ӑнкаруллӑрах та маттуртарах. Мы команда номер один! Студентсен пурӗ 8 хушӑва пурнӑҫламалла. Паллах, ҫакӑ пӗтӗмпех палӑртнӑ вӑхӑтпа пулса пымалла. Электричествӑпа ӗҫленӗ чухне мӗн пӗлмелле-ха? Профессипе ҫыхӑннӑ палӑртайман пӗр йӑнӑшшӑн вунӑ хутчен ларса тӑма тивет. Лимонпа усӑ курса электричество ҫыхӑнӑвӗ тумалла, вӑл вара ҫутатмалла. Ҫакӑ чи йывӑрри пулсан та студентсем ӑна туххӑмрах туса хучӗҫ. Станцисем вӑхӑтӗнче студентсем завод цехӗсенче те пулса курчӗҫ. Пухӑннисем ҫак пуҫару ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн тӗп хулара инженерсен хӑйне евӗр ҫамрӑксен клубне йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫакнашкал паллашуллӑ тӗлпулусем малашне тата та пулассине ҫирӗппӗнех каларӗ хула ертӳлӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.